Kunsanje kwa chididi kunali mtsikana dzina lake Joyce. Joy anali ndi mamuna Edgar ndipo anasonkherana naye ana awiri okongola athanzi amakondana kosalekeza, chikondi chokoma chija chosamva kununkha wina akatsitsa mpweya chija. Anthu awawa amagwirizana moti kwa chididi konse amawadziwa bwino ndi kukondana kwawoko. Koma tsiku lina Edgar amayenera kukagwira ntchito kutali ndi deralo kunzuzu kwa wiki yatunthu ali kunzuzuko, ndipo anasanzikana ndi mkazi wake Joyce. Please take care my love, nimadalira iwe basi ndipo nzakukonda mpaka kalekale. Edgar anateno nkumapita. Tsiku losatira Joyce anali atamusowa kwambiri Edgar ndipo anapita ku ntchito monga mwachizolowezi, koma chongokhala deski pomwe amagwirira ntchito foni yake inabwera text message. Ndakhala ndikupanga chibwezi ndi mamuna wako kwa zaka 5 zonse zapitazo, koma pano ndasiyana naye, ndi wako no basi. Joyce pafupifupi mtima unasiya kupampa, manja kunjenjemera ngati agwetse foni pansi. Anawerenga text mobwereza kuti mwina kapena sindinayimvese bwino, koma ayi ndithu inali yomwe iye wawerengayo. Misozi ndi mkwiyo opsa unakolera mu mtima mwake. Sindikuziwa mukanakhala inu mukanatani, koma Joyce pompo anayikunga kho kwa Edgar. Hello my love. My love wachani, ndiwe uvulera mtundu wanjiwe. Ndinakulagwira chani ineyo, ndiwe njoka ya mchira Edgar. Ukutanthauza chani Joyce? Usayeselesele kukhala munthu wabwino, zokhaza ndipeza ndilipe abwezi ako andiuza zonse. Edgar anayesesa kumukhazikisa mtima pansi Joyce, koma inu mukuziwa anzathu awawa opposite gender awa dziko lapansi lino analimvera kuwawa, samva za munthu zikafika apapa. Usandilankhule Edgar, ndiwe satana weniweni. Kenako Joyce nadula foni nkuizimisa. Misonzi inali yosamba mmaso mwake Joyce ndipo anakanika kugwira ntchito. Anatenga makiyi aka galimoto nkuliza galimoto nkumapita kopita osakudziwa. Ali pa chiwongolero mtima uli pu kugunda, misonzi ikutsika iye mmaso mwake nkusamaona bwinobwino ngati kuti mvula ikugwera windscreen ya galimoto. Pazi pa pedo ya moto ya galimoto akuponda ngati ali pa mashini osokera zovala zoti ali galimoto ikufuna kuuluka, iye osaziwa ndi kubalalikako. Kenako wayambanso kuyilingalira text ija. Waponda breki changu osaziwa chomwe akuchita galimoto lomwe limafika kumbuyo kwake. Pamene paja kumuomba. Next ndi pabedi kuchipatala pomwe anakatsitsimuka ali muululu opya kuti akhale pansi kukanika, ndipo pomwe anesi anafika nkuzamuuza Joyce kuti asisi pepani kwambiri, munavulala kwambiri ndipo panalibe njira ina tikanapanga yoposa kudula miyendo yanu, ndipo kuyambira lero lino simuzayenda simuzavina simuzalumpha miyendo yanu tadula tataya apano. Ndipo pomwe Joyce anakumbukira nyimbo ya Vicky Male kuti inali yoonadi. Analira mokweza koma nanga kulilako kukanamuthandiza chani Joyce. Anafunsa anesi kuti nanga Edgar sanafike kuno. Anesi anayankha anafika, koma atakuona mmene ulilimu anakanika kupilira ndipo amangolira ndi kutuluka mchipatala muno. Ati sangakwanise kukuona momwe ukuvutikiramu. Usiku umenewu Joyce anayimba foni kumuimbira Edgar. Hello? Chifukwa chani wandisiya ndekha Edgar after kundilonjeza zoti umandikonda, after kundipangira zoyipa zonsezi wandipangilazi? Anasisima pa foni naye misonzi mmaso mwake yosamba nati sindikanakwanisa kukuona ukuvutika mkazi wanga chifukwa ndimakukonda kwambiri. Ngati zili choncho nchifukwa chani umandidabula? Koma Joyce, kodi unakhala ndi nthawi yoona kuti text imeneyo ndi ya ndani? Ayi, ndiye iyimbireno nambalayo. Monjenjemera Joyce anayimbira nambala ija. Ndipo mzimayi otchedwa Maimuna anayankha foni. Hello sis, pepani kwambiri mundikhululukire text imene ija sinali yopita kwa inu. Ndimayenera kumutumizira mail koma matsoka ndinalina nambala yanu yopepani ndithu asisi nzokhuza amuna anga ndineyo. Joyce anazizidwa nkhongono, misonzi yosamba osamvesesa zomwe zamuchitikira, nkhope yodzaza ndi ulakwi. Anamuloza chala mamuna wake popanda even kufufuza ndi kumukhulupirira zoti sangapange zimenezo, ndipo
ndipo mpaka lero nyendo alibe Joyce. Ndipo pofika tsiku la lero moyo unamupatsa phunziro Joyce oti nthawi zina timapanga act tikamva zinthu mopanda even kuimvesesa bwinobwino nkhaniyo. Timasiyirira mkwiyo ndi mantha kupereka chiweruzo, kumagwetsa pansi anthu omwe timawakondesesa ndi mtima wonse pa nkhani zaboza zomwe tangomva. Ndipo phunziro mu nkhaniyi nzofunikira kwambiri ngati umankondadi nzako ndi mtima wonse kukhala munthu opanga kaye pause, kumayikako kakoma osati full stop, kumvesesa nkuyankha bwino. Mukanakhala inu mukuonera apanu, mukanatani mukanakhala ndinu Joyce? Foni yanu yafika message ngati yakeyi, ena sikuthamangira pampeni basi mwana waweni mumulange ndinu. Chonde abale anga mukuonera, mvesesani kaye nkhani musanafike kaye pa chiweruzo ngati nzanuyo mumamukondesesadi ndi mtima wanuwo. Osayiwala ife a Dean Studios tili ndi group la WhatsApp lomwe timatumiza malonda osiyanasiyana online, ndipo timatumiza dera lina lililonse m'Malawi muno kwa ofuna kupanga join. Ndisiya link mu comment box. Osayiwala kupanga share nkhani ya Joyce komanso Edgar.